Дорооболорун! Дьоллоох Турция дойдутуттан Гюнайдын буолуохтун. Мин бүгүн Алания куоракка кэлэ сылдьабын. Дьиэ кэргэммин кытары сынньана сылдьабыт. Уонна бүгүн мин түгэнинэн туһанан тураммын, дьүөгэбин кытары Дуня Филиппованы кытары интервью оҥоруохпун баҕарабын. Дуня дороба. Мераба. Дьэ, бэйэн тускунан кыратык көрөөччүлэргэ билсиһиннэриэн да. Мин Дуня Филиппова диэн ааттаахпын, Хунтаар Элгээйититтэн төрүттээхпин. Уонна манна Турцияҕа кэлэн олорбутум ровно бу маайга биир сыл буолбута. Онно Варялыын РК-ҕа бииргэ үөрэммиппит. Уонна студент сылдьаммыт билсэр этибит. Онно бу Варя Хылаайы Аланияҕа кэлэр. Ону Хылаайы кэлэн көрсөбүт. Биһи наһаа бэйэбитин билэр баай буоламмыт хайда эрэ да вопрос ыйытарбыт да. Аа, дии. Турцияҕа хайдах олоро кэлбитин туһунан кэпсиэн да. Мин 22 сыл октябрьыгар манна кэлэммин квартира ылыммытым Мерсиндин куоракка. Онна дьиҥинэн ол квартирабынан ВНЖ ылыахтаатым удаленно үлэлиир этим. Ол иһин манна Турцияҕа олорор да квартира орон удаленно үлэлии-үлэлии шабатык олорум диэн аабытым. Ону уоллаана Турцияҕа ол ВНЖ законнар олар яалбыттара. Ол кэмҥэ дии ровно. Ровно мин биэрэр кэммэр. Ол иһин миэхэ хатаан биэрбэтэхтэрэ. Ону мин Россия атомньубутун уонна где-то хылаҥаара эн олорон бараммын таһылаҥаарыттан ордук даже олорон бараммын хайаабытым тоҕо мин үлэлии барбаппын Турция дии санаабытым уонна уонна үлэ буламмын манна ол рабочий визаланан олоробун уонна ол хата үлэм туох квартирабыттан чугас ол же куоракка буотах хомойуох иһин но где-то сүүстэн таха километр ол иһин өрөбүл аайы хотя бы ол дьиэбэр тиийэбин. Оччону көрөөччүлэргэ үлэн туһунан сиһилии кэпсээн да. Это что за такую работу можно найти в России и приехать работать в Турцию? Оттон дьиҥинэн туох манна Турцияҕа Росатом атомная электростанция короче тута сылдьар Турцияҕа бастакы Аккую диэн ааттаах. Онно ол иһин баннык Турция, Россия совместно тутар буолан, барыта российскай нормативтарынан, барыта российскай фирмалар үлэлииллэр. Үлэлииллэр проект им барыта холобур Россия Росатомнар оҥорбуттар буолла дии. Онно заказчик в целом Росатом да это дочерняя фирма арыйбыт, онно онно диэн это подрядчиктар, конечно, турецкай да, но мин туох российской инжиниринговой фирма үлэлиибин. Барыта үлэбит докуменнарбыт им барыта икки тылынан нууччалыы уонна английскай ол иһин били турецкайын ирдэниллибэт. Ол иһин хата Даже холобур маннык күүстээх английскай даҕаны ирдэниллибэт просто ол докумеҥҥа суруллубуту типа өйдүөххүн наада диэбит курдук а так холобур маннык кэпсэтэрин хайыырын быһаарсарын барыта нууччалыы курдук ну конечно онно турактар бааллар эмиэ үлэбитигэр Эрэр нууччалыттан но но в основном ол турактары эмиэ маннык турецкайдыы уонна нууччалыы хаҥырар туурактар ылаллар. Били Россияҕа үөрэммит, Индия курдук. Ол иһин в основном ол үлэбитигэр баар туурактар нууччалыы хаҥыраллар, эбэтэр чэ били туох оннук хаҥырбат да буоллахтарына били хайдах кыайар гынан атыр гынан английскайдыы Индия курдук. Чэ барыта хайдары ону буккаас Турецкай, нууччалыы, онно типа английский. Жестко туох курдук диэн сломай систему диэн курдук. Турция жестко туристическай дойду, манна любой бы подумал, что ты тут живешь как, я не знаю, турагент или риэлтор, или аниматор А ты инженер. Ол эн тугу үөрэнэҥҥин инженер буолбутуҥ? И вообще инженер чего ты? Ага. Мин бэйэм буоллаҕына Новосибирск МГТУ-га Новосибирский государственный технический университет электроэнергетика направлениетын бүтэрбитим. Аны дьиҥинэн буоллаҕына. Инженер-энергетикпын. Но үөрэхпин бүтэрэн бараммын снежный туохха бара албытым направлениеннан. Потому что эксплуатацияҕа, именно ол энергетикаҕа он били департамент үөрэммиппиттин. Оны бүтэрэн бараммыт кэлэммит Дьокуускайга үс сыл үлэһээт диэн да Ол иһин ол кэлэн бараммын Якутскэнерго-ҕа көрдөөһүн буоллум да үлэ. Ону короче ылбатахтара. Короче, хатан булбатаҕым. Может, куһаҕаннык көрдөөбүтүм буолла. Ону эксплуатация, короче, хатан киирбэтэҕим. Ону биир строительнай фирмаҕа случайно, короче, резюме ылыныыппытым. Мэрэ ханнык эрэ знакомыйым сүбэтинэн диэн курдук. Ону ол строительная фирма, аны просто строительная буотахпата, именно энергообъекты туталлар этэ. Ону ол электрический подстанциялары тутар, короче, ол отделга үлэлии киирбитим. Ону вроде как бы эмиэһин бэм туохпар специальность барыһыһаннаах курдук, но оннук гынаммын туохха стройкаҕа хайаалбыт, түбэһэ албытым. Онно онтон ылата универы бүтэриэхпиттэн уонча сыл уонтан тахха сыл уже Ол сфераҕа үлэлиир строительство үлэлиир дьабын. Онно подстанциялары тутан, линия электропередач, онно бу билигин атомкаҕа кэллим диэбит курдук. Эн өссө ынырык-ыраах Магадаҥҥа үлэлиир Алтана кэстэри. Бывший вахтовик. Вообще. Наһаа ол туоҕа ведь короче, ол универ кэнниттэн үлэлии кэлэн бараммын я была жадная до опыта диэбит курдук Хотя ынырык интэриэһинэй курдук этэ барыта уонна үлэни барытын маннык хирбэккэ хайаабаккабын короче кыыспын иин диэбэккэбин барыта сөбүлэһэн иһэр этим онно объекка ыытар буоллахтарына барабын иин диэбит курдук Онно объектар бутан барыта крайний север. Хаамай ол чугаһаабыта хахахира диэбит курдук А так основной ол биһи туппут объектарбыт бастакы объегым Магадан баар этэ. Наар Магадаҥҥа барар буолбутум, онтон потом вообще вахтовым методом ол Магадаҥҥа үлэлии сылдьыбытым дии. Хас сыл онно үлэлээбиккин да? Именно конкретно вахтовым методом Аха, 2017 барбытым ыал бүтүүтэ. Уонна ровно 2019-та, аха, 2019 декабрынан бүппүтүм. Икки сыл да. Это икки сылтан ордук курдук. А так просто ол били Дьокуускайга үлэлиир эрдэхпинэ эмиэ постоянно командировкаланан хааччым дьэ объектарга. Магаданынан, Нерингринынан. Наһаа Дуня наһаа нежный, наһаа маннык кыыс кыыс курдук кып-кыра киһигин онно нырка я еду в Магадан билэҕин да. Ага. Оннук этэ. Прямо онно бile туохха вахтовай, вахтовай маннык городокка эҥин балоктарга үлэлиир этибит. Уонна ол спецтехник УАЗиктарынан сылдьаһыдьаҕын. Уонна аҕыйах сыл буолан баран кыһын Турция үлэлиир. Онно үлэлээн А, кстати, ага. Онно хуох бастаан хайаабытым дьэ ол вахтаттан все барабын айка вахталаан бүтэбин диэн буолбутум. Онно били ол хаҕана уже Москваҕа көһөн кэлбитим. Уонна 2000 хүрбэ ол 2019 декабрыгар вахталаан бүппүтүм. Онно 2000 хүрбэ январьттан дьиэбиттэн удаленно үлэлээн хаалаабытым. Дьиҥинэн оннук диэн оччо хуоҕата дии потому что пандемия буола илик этэ. Пандемия өссө марттан, февральтан иин хаалыннаҕа дии. Ону мин просто ол вахталыы барбаппын, уурайабын иин диэн буолбуппар просто начальницам хайаабыта хоох уурайыма, давай, короче, барыаххын баҕарбат буоллаххына, дьиэҕиттэн пока үлэлиигин да диэбитэ. Ону мин а, давай диэбитим, пока үлэ булуох дылы оннук үлэлиэм диэн аабытым уонна Потом пандемия хаалбыта, уонна сөбүлээн ааспыта оннук үлэлиир удаленно. Ага, оннук уже бу 2000 хүрбэ, хүрбэ биир, хүрбэ икки, хүрбэ үс сыл, түөрт сылы быһа оннук үлэлээбитим удаленно. Ол же үлэбин гынар этим онно. Ди, да. Оказывается, так тоже можно делать. Атын эн турецкайы билбэккэҕин аата Турция олороххо хөп диэтин ди. Ону донор хадах кастан бар нуччалыы билэллэр дуу, английский дуу, как это вообще возможно? Турция это бу Аланияҕа английскайды турок бээлэр английский диһин хайыллар дии кэсэтэллэр дии туристическай город буолан. Биһиэхэ аннара Мерсиҥ холобур прям турактар английскай дыһычча билэр киһи аҕыйах. Нууччалыы тем более диэн курдук, но но хайдах эрэ в целом көмөлөһөр кстати но в целом хайда эрэ более лояльныйдар дуу хайдах дуу аҕыйах тылы билэр да буоллаххына жестко үөрэллэр жестко көмөлөһөллөр хаан да күлүгүн баттарыын короче сыыһа онно хайда эрэ таһын булан сылдьаҕын хайда эрэ билэ бастаан хайыыр этим билэ аҕыйах билэр тылгын маннык иһиттэххинэ интуитивный перевод иннечим короче иннеде туһулах иннеде туһулах иннеде ну либо на крайний случай туһунан Google переводчигынан иҥин но били маннык грамматиката иҥин саха тылыгар майгынныыр дии иһин иһин хайдары маннык хайыыбын а так холобур мин билигин просто били базовый маннык фразаларынан эрэ аҥарабын дии сколько стоит куда где иди Атын Турция туристическай да буолбутун иһин иһин биир туох буолла дии мусульманскай дойду буолла дии ол это ощущается как-то вот биллэр да манна ол мусульманскай дойдуга кэллим туура атыннык туттуохтаахпын хамсаныахтаахпын диэбит курдук дуу эбэтэр биллибэт дуу биллибэт диэхпин сөп холобур былаана били маннык бэйэҥ хайдах сылдьаргынан ким даҕаны иҥнибэт короче холобур маннык манныккын хайдаары таҥныбыккын тоҕо аһаҕастык таҥныбыккын диэбэттэр да потому что холобур турчанкалар бээлэрэ даҕаны покрытай буотах турчанкалар холобур жестко откровенные таҥналлар жестко ярко красканаллар жестко аһаҕастык таҥналлар но даже мин кыбыстабын диэн курдук а так ол иһин хайдары оннан атын религияларга эҥин хайдары терпимый лояльный вайлар туруктар но единственное просто били туох не замечайдын холобур ол свинина хоох инде курдук просто там ол били молитвалара күҥҥэ хаста даҕаны праздники холобур һыртахаманна дөйдөөн истэрим буолу мишеттен тыыллар молитва кэмигэр оннук иҥин а так улаханнык холобур туурактар өттүлэриттэн типа маннык ким да баайсыбат дии Үчүгэй. Турция страна мечты. Вот ол иһин хайдара турактар в этом плане жестко махтана хадыыбын даже диэбит курдук. Хайдара вообще не были азиат иин диэбит курдук холобураннык хоох кинилэргэ. Барылар хайдара хинтиҥнээхтик оҕустук хайыллар. Курдук холор мин да в свою сторону вообще дискриминация диэбит курдук хаһан да хайааччым Онно били иностранец даҕаны диэннэр хайдары нервнейдээнин хаһан да оннук көрдөрбөттөр. Онно күлүүлээх аҕыйах тылы билэр буоллуҥ үөрэллэр дии. Даже били тишиплер диэтаха. Аха, ди. Бүгүн Yarın даже цифралары тутаҥбыт. Аха, цифралар бүтүн Да, Улахан Так, мен бу мен бу мен бу варяга операторна үлүгө кирдим. Арбаха бу сторона мен бутты. Все правильно. Работать Все правильно. Сауны гынан тутта. Тоҕо? Көрү мин кыравайын улахан баабылаалаҕым бытта. Маннык нормальный ботахта. Мин больше билимин эҥкэнниитин Ката кынчык турар бу. Вообще бутта. Чөбөт А ту эчеп аны оператор оҥорон баран. Так, тара. Travel шоу Орел и Решка. Эйнер. Да, а то свинина ох буоллаҕына ини туй. Антыката ассох курдук иннер. Куота кыдьык эт ханалахын баайа говядина, ага. Говядина эҥин ханалах баайа. Самый доступный туох Курица. Курица, конечно же. Ага. Курица бар, индейка бар. Самый популярный. Ну, курдук онна говядина Хыаналаах ноһин бир атыыланар. Маннык специальный мясной лавкалар им баллар. Атан күҥҥэ биир яблоко, биир макарошка ем бараҥына Димовочка курдуга. Аны күһүгүн доо или как ты покупаешь еду? Эти били элбэх баар киһиттэн интервью ыллахпына хахалы аһы наһаахтабын диэчилэр. Эрээри бу маннык почти что тропическай дойдуга олорор буолаҥҥын как ты себя кормишь? Жескальбаҕа аһыыбын. Ото кинчик оннуга аһаа да аһаа буолабын. Онна но хайдары маннык хахалы аһылыга ахтабын инди диибин страдайдаабаппын. На хайдары хин бир ити курсан короче ити махан этинен аһыырга үөрэн аалбыппын ди. Онна даже маннык кыһыл эти редко хиир буола албыппын. Бу истииһэ хайырыгар тииһэ дьытым дии хаҥа дьылга. Онно маннык били маамалаах ынырык натуральный били ол хылгы этин иҥкиллэрэллэр. Ону жестко хыттаах курдук хаан хыта кэлэр прям. Ону миэхэ хааш маннык диэбит курдук настолько я привыкла ко всему искусственному, да хайдах да били маннык стерильному, что маннык наоборот натуральный аһылык кыттаахпаа курдук буолбут этэ. Но потом это пришло, аҕыйах күн буолан баран, онно химбирдик киһим киирэн барбытым, ол хахалга этэ. А так оннук буолар эбиккин дии. Ону мин оннук хаалар курдук. эбиккин да. Ону мин ол билигин маҕанати, балык диибин. Онно чэбир да эмит аҕыннахпына ол говядина ылан тиийбит. Уонна, кстати, манна баранина жестко популярный. Да? Ону мин баранинаны вообще иһэбэппин, эбдээбэппин. Хадара амтаннах баайын. Сыттаах. Да. Мин туох диэн эпизод диибин хаһан эрэ. Дьокуускайга сылдьабыт, абитуралыы сылдьабын быһыылаах мин. Эн уже бастыы курс, эн уже үөрэххин бүтэрбиккин мин буоллаҕына О, биир сыл разницалаахпыт. Просто эн уже үлэлии сылдьар Мин буоллаҕына үлэлээбэккэ сылдьар этим. Хаҥа студентка. Үлэлии үлэ көрдөөрү сылдьабын хайдах да короче. Хэп, но эн оччолорго магадаҥҥа үлэлиир этин. Аны туох диэн секрет кэпсээбитин Мин дьиэлэн эрэбин диэбит. Ол юбилейный диэн этэ. Короче, централка аттыгар кыракый маннык площадь баар этэ. Оччолорго хаҥа тутуллубута Московский диэн этэ. Ол онно көрсүспүппүт, онно инниктээбитин мен Секрет Типа улаханнык кимиэхэ да кассирикпин ини быһылааҕын мен жестко соһуйбутум. Бачча эдэр кыыс уже дьиэ ылар диэн темаҕа. Ол дьиэм билигин ханна сылдьар? Уже атыланан атын дьиэ буола турар. Ол дьиэбин 2014 сыллаахха ылбытым дии. 2014 сыл ровно декабрьга ылбытым. Онно үлэлээбитим хаҥа биир сыл буолбута. Ону каким-то чудом ол хаҕана били ипотека диэн офсенэн наһаа били маннык тарҕана илик курдук этэ Чэ билигин билэллэр, дьоннор ылаллар диэн курдук эрээри все подряд курдук этэ уонна мин ол хаҕана ол 13 бырыһыаннаах ипотека ол иһин дуу короче хайдах дуу ылан миэхэ чуолаан одобряй Сбербанк Кыл мүччү дьэ. Аһаа дьиҥинэн ханнаһым даҕаны оччо эппиэттэспэтиин курдук этэ. Аны буоллаҕына ол иһин ол 2014 сыллаахха ол хаҕана бэбиэстээхпин буолта. Ол Дьокуускайга квартирабын ылбытым уонна онтукабын биэс сылы быһа оннук төлөөбүтүм. Онтон Москваҕа көһөн барбытым дии 2019-ка. Онно ол биир сыл Москваҕа олорон бараммын как раз вахталаан иһин бүтэн бараммын хайаабытым. Короче, Дьокуускайдааҕы дьиэбин атыылыыр диэн буолбут. Уонна Москваҕа Москваҕа ылыныам диэн бүтүм дии. Ачаа Дьокуускай дьиэс Москва дьиэтэ оҥораастын да? Аһаа. Кыыс оҕото. Онно как раз ол били пандемия кэмигэр атыылаабытым. Потому что маннык ол хаҕана тугунан хайаабытым били типа финансовая грамотность индия курдук кинигэлэри ааҕаар буолбутум һэ телеканаллар истибитим хайаабытым уонна маннык хуоттанан көрбүтүм что ынырык невыгодная ипотекалааҕа ол Дьокуускайдааҕы киһи онно холобур ол Дьокуускайтан барарбар сдавайдаан бартаҕым дии онно ол сдавайдыыр арендам харчыта ипотекам платежун хаппатата Ону ол мен Москваҕа олороммун ол ханнааҕы эрэ Дьокуускайда ол хаһан даҕаны Ол Москваҕа олороммун эрэ, ол Дьокуускайга хаһан эрэ тиийиэм да тиийимиэм да диэбит курдук, онно ипотека төлүү олоробун. Аны сыыһа баҕайы эбиттэрин диэн өйдөбүлгэ кэлбитим Онно диэн. ол атыылыырга санаммытым дии. Хүрбэ биэс сааскар бастакы квартираҕын ыллын да? Эн ол тохтоо вопрос. Дьиэ ыларгар эйиэхэ дьонуҥ атылаһан биэрбиттэрэ дуо? Оннук эрэ буоллар эйигин. Короче, первоначальный бар 305 наадата. Ону мин папаҕа тиийбитим. На 305 эрэ? Ага, потому что Инна. квартирам 2 миллион хүттэ. Однокомнатный. Ону Оччолорго оннук сыаната да? Аһаа. Билигин Дьокуускай вообще уончка миллион буолбуоскаардык. Ону буоллаҕына папам хайаабыта, поддержкалаабыта короче. Аа, Онно аһаа, онно ол үс туох первоначальный бун короче ол үс сүүһү биэрбитэ. Аха. А, потому что ол сенен били биһи семьябыт деревня, ону куоракка аймахпытын хоото, онно постоянно ол куоракка кэллэххэ ханна Хара хонугар ханна эрэ түһэрбит эбэһээт проблемата. Ол иһин ким эбит оннук квартираланара жестко надо курдук этэ. Ону мин ол бастакыннан мин хайаабытым диэбит курдук, ону папа төрдү поддержкалаабыта. Онно ол үс сүүһү биэрбитэ. Онно ол ипотекалан бараммын на ипотеку работала. Сөп, сөп. А то так начал эмбир дьон дьон көмөлөһөллөрө диэн. Аһаа. Оттон бу дьиэҕин ыларгар, бу Турция баар дьиэҕин ыларгар хайдах ылбыккыный? Аа, ол буоллаҕына спекуляция көмөтүнэн Вот спекуляция. Криминал курдук да. На самом-то деле это не так. Вот спекуляция диэн туох буоллаа дии выгодно продать, выгодно купить диэн это же тоже спекуляция. Сөп. Ону мин ол Дьокуускайдаа квартирабын иккитинчи хүрбэҕэ атыылаан бараммын ипотекабын хаппытым. Онна ордуут хаччытынан ол Москваҕа квартираҕа первоначальный взнос гыммытым. Онна ол иккитинчи хүрбэ сылга били туохха успейдаабытым. Короче, квартира сыаналара кыра этэ, ставка били господдержкалаах этэ после пандемии. Ол иһин жестко выгодно атыылаһа испитим. Уонна Соҕото. ол платежу ол Москватааҕы квартирам төлөбүрэ, ипотекам төлөбүрэ ол Дьокуускайдааҕы квартирам төлөбүрүгэр тэҥ этэ диэн. Потому что это потому что ставкам икки төгүл кыра это. Дьокуускайдааҕы олор квартирам 13 бырыһыан ставка, Москватааҕы туоҕум 6 бырыһыан ставката. Билигин вот оннук испитим. Кыыс оҕото жестко попадаешь в пока не стала мейнстримом диye курдук тебя хаалаан даже онлайн работа онтукан онлайн работа барыларыгар балалар да онтон дьиэни атлааҕын а потом бар дьиэ атлаһан киирэн бараллар диye курдук Отонон жестко бум буолаабытын хайдырбэтим тоҕо эрэ оннук били ол икки тыһыынча хүрбэ сылга олох поток иһдьиппин быһылах. Интуиция арыллыбыт быһылах. Туоҕум эрэ арылла быһылах. Ол балтараа сылынан ол Москватааҕы квартирабын атыылаабытым. Оны сыаната уже балтараа сыл иһигэр балтараа төгүл үрдээбитэ. Короче, типа мин алта миллион ылбытым. Оны тоҕус миллиоҥҥа атыылаабытым. Диэбит курдук. Ол иһин Көрдүгүт? Ол иһин Онно ол хаалбыт туоҕунан Астаатага бэбэр халлаҕа дьэ ипотекабын хаппытым онно ол бэбэр прибыль курдук хаалбытынан потом икки хүрбэккигэ курс доллара еще баай турбута дьэ күһүнүн тонтүө талтоню сиинде курдук турдаҕына ол хаччыым барытын доллар долларлан бараммын манна ылбытым Кыыс оҕото этиэн интуициян жестко үлэлиир буолта. Ол туһунан өйдөм вопрос. Инна. А бу дьиэҕин ылан бараҥҥын бу манна навсегда хааларын аанду, эбэтэр это тоже такой инвестиционный перевалочный пункт. Инна. Оттон, скорее всего, ага, временный аэродром курдук быһылаах. Туда мен өнүктен планынан ылбытым. Просто мне меха самый доступный на то время диэбит это билигин даҕаны диэ Турцияҕа это просто билиманнык туохха в плане недвижимость за рубежом диэҥҥэ ол мех хаччыбар тиийэр короче ол город Мерсин Турция это Если честно, холобур бу квартира ылбыппын инвестиция диэн ааттаабаппын короче. Того? Ну, потому что Для себя купила день. не факт, что цены вырастут, потому что мин иһин биир били нахаяха оҕусулбутум. Хыанан ырыкпаат курдаан турдаҕына эҥин. Уонна тан атыылаатахпына көрүөм, типа с минусом я выйду или в плюс выйду. Онно онно билигин холобур били туох уопсайынан недвижимость в плане ликвидности ыарахан баайы. Холобур мин билигин баҕардым даҕаны холобур бу миэхэ через неделю харчы наада ыламмын бу квартирабын сразу атыылыыр кыаҕым суох. Это все равно надо ждать, надо искать. Блин, в плане ликвидности иҥин иһин бир манна хаччым заморозка оннун турар курдук. Но как типа маннык парковка для денег онно били маннык сохранить деньги в валюте диэн курдук ыаллаах больше. Кыыс оҕото девочка, которая сломала систему, ей кидээн. Все сделала вовремя. Ол хүрбэбиэс хаастаахпар ол Дьокуускайга квартира ыллаҕам дии. Онно балтараа ылыбыһа дьиэм тутулуннаҕа дии. То есть бастаан снимать даҕаны олорор этим, онно просто маннык төлүүбүт дьон тугу эрэ диэбит. Ону буоллаҕына табаарыстарбар, вообще аҕыйах табаарыстарбар маннык ипотекалаахтар этэ ол хаҕана. Одноклассниктар инде курдук. Ол иһин өйдөөбөттөрө да типа эн ханна скамаша ханна барыыгыный? Туу гынаҕыный? Ипотека төлүүбүн диэн. Они ну кинилэр были пока не сталкивались, ага, еще не сталкивались с ипотекой, блин, немножко он хайыллар это. Аата инде курдук. А в то время миэнэ буоллаҕына туох этэ хамнаһым төрдөн биэс, онтон платеж по ипотеке 32 дуу хаста Ол иһин вообще били туох курдук этэ. Өссө плюс хос снимайдыыбын Иһин ол иһин араас подработкалары инде курдук ылаһатыыр. Өйдөөн кэбиһин. Инда уроки уроки финансовой грамотности от Евдокии Филипповой. Бу кэстэн бараммын туох диэҥҥэ кэллим дии. Я еще больше поняла, что ты реально человек интуиция диэн курдук. То есть эйигин ото биир билэр буоламмын даже маннык ханнык эрэ кыракый деталларга ол ону өйдөөн көрөххө сөп онтон даже улахан дьиэ атлаһааһыҥҥа көһөөһүҥҥэ оннукка манныкка син биир маннык красная ниточка диэби курдук маннык көстүбэт гына син биир батыһа сылдьар эбит бат интуициян эн оннук билиилээхпин диэн билинэҕин дуу эбэтэр өйдөөн көрбөккүн дуу оннуктаахын Билэбин. Отон маннык хайыыбын истэ сатыыбын диэбит курдук хим бир туора били маннык подсказывает дии. Оны постоянно били хахалар генник бар быһылаах. Били айылҕалаах диэн сильно сказано. Бунтух просто реально интуиция, чуйка диэбит курдук. Типа маннык искинен чувствуйнуун диэбит курдук. Били даже испэр киирбэт иин диэбит курдук хайдар этэ Онна уопсайынан били тело все знает дииллэр Оннук кырдьык оннук курдук баар ону даже ардыгар маннык хайааччым тугу эрэ сөбүлээбэтэхпинэ даже ман токкуйдуо миннэнэ хайдара маннык физически диэбит курдук типа он допустим тугу эрэ предлагайдыыллар ону баҕарбаппын но я не могу это логически объяснить диэбит курдук но тоҕо эрэ э ох мен кыммаппын диэбит курдук хай аккасынан кэбиһэбиин да оннук ытын туох эрэ оннук баар аһаа но эбэһээт инник туора холобур интуитивный тугу эрэ решение принимайдыырбар онтукабын эбэһээт хайыыбын ол мысль кэлбитин типа маннык логически подкрепляйдаан биэрэбин типа аа аһаа кырдьык маннык маннык эбит онтука вот оннук маннык буолар эбит ол иһин короче лучше кырдьык оннук гынарым үчүгэй эбит диэн курдук ол иһин хаһан даҕаны маннык чисто нырыкпаатык по интуиции двигаюсь аһаа двигаюсь тиһанаабаппын эрээри Мин биир истэбин. Ол да ехан түгэн маннык отклик тела курдук кэлэр да? Хайдар оннук диэххэ. Ол испинэн чувствуйдуун ол хайдах кэлэрин например. Ладно, и диэн маннык диэн өйдөөтүм ха. Онтон по-другому это как? Латыннык. Оттон бile хайдар иһин кычкаланар. Да? От өлөнүк аха иһин кычкаланар. Нырыкпаатык исискиттэн үөрэҕин батта. Билэхайдаран аа диди. Ол что ли? Типа аа гына гына. Оннук иҥин. Хайдар ол оннук ощущениялар кэлэллэр быһылаах. Либо либо просто туора маннык бile мысль тоҥсуйда тоҥсуй буолар курдук. Типа биир туора мысль кэлдэ кэл буолар. Аны типа хайдара надо калаҕан онтон аа кырдьык тоҕон кэлин оннаха ону ханырааппын дии индия курдук туохар оннук баар. А дьиктитин инна. Миэхэ, например, дежавю диэн баар. Түһүүм быһыылаах. Аны ол түһээппин хаһан эрэ маннык эпизод курдук көрөн ылабын. Онтукайым барыларыгар баар дии саныыбын холобура мин оннук. Миэхэ оннук буола. Да? Ынырык редко дежавюлааччы. Мин олох Хэбилиин кини маннык диэҕээ диэ курдук Да. аны болор дылы аха тахсан кэлэр. Миэхэ наоборот вообще оннук Да? Дежавю бар туу. Ой, ынырык редко дежавюлааччым. Эн миигин ынырык интуитивный дии саныыгын да? Аха. Онтукайгын эммэхэнаар даже өйдөөн да көрбөккүн быһылаах. Просто маннык баран иһэҕин по потоку. Аны ол баран испитин кэнники үчүгэй буолан тахсар. Гиндэ курдук буотах диэн таан да типа олох биэс сылы быһа хыл туруорунан бараммын Турция квартиралабын диэн биэс сылы быһа конкретно тур мунньунан хайаан ылбыт инден буотах ахайдара как будто чисто случайно курдук да. Онлайн заработокка тахсыахтаахпын. Ол иһин типа онно эрдэттэн бэлэмнэнэбин. Индия кутук хоохайаха. Инник олоҕун табыллаалар инник. Но ол табыллыбыта хэппалаалар. Эдин? Онтон аха Виктория бар была. Миэхэ дьиэ атлаһарбар биһин тыынча наада. Индия куду буолбатах. Билигин кылмыт чугуон үс бырыһыан эрдэҕинэ киирэн хаалыахха наада. Индия маннык логически эрдэттэн толкуйдаан гыммаккын, а табыллаалар, короче. Буолуо аха. Оттон туох диэн барбыт иһин бир билиманнык дьылҕаҕар бэринээһин диэбит курдук. Типа бile хим биир мин дьылҕам үчүгэй, типа холобур ото миэхэ холобур оннук вералаахпын диэбит курдук бile хим биир олох миэхэ куһаҕаны бэлэмнээн турар буотах короче бile үчүгэй бэлэмнээбит Оны буола онно баран иһэбин онно холобур буолааны ол иһин хим биир барыта үчүгэйгэ буолар диэбит курдук. Холобур тугу эрэ сыыһагынаҕын бо хим биирдии тугу эрэ сыыһаҕын хайыгын но иһин биир ол туоҕум в итоге туох хара үчүгэйгэ аҕалыахтаах диэбит курдук. Потому что биир да киһиэхэ олох или Ото ти көрдүн эти атын установка дэ. Миэхэ холобура ожа бу успедан туура гыммыт эрэ киһи диэбит курдук успедан оло маннык из-за недостатка диэбит курдук туу хайдах туу типа успедан туура гынан хаалбыт киһи диэбит курдук пока шанс есть эйэнэ мин олоҕум миэхэ наар барытын үчүгэй эрэ биэрэ турар диэбит курдук те Оттон почти аха оннук курдук. Окей, бүгүн Турция хасын туохаратын. Оттон наһаа оннук барыта кэлэ туруой. Барыта кэлэ туруой диэн бата хоп просто бile холобур хайдах даҕаны выбор оҥорбуккун иһин Хим бир үчүгэй хим бир в итоге маннык через даже билигин куһаҕаны тугу эрэ олорор буоллаххына диэби курта куһаҕан кэмнэр переживай диһдер буоллаххына хим бир в итоге ол куһаҕан кэмнэр эйиэхэ эмиэ тугу эрэ үчүгэйи көрдөрөөрү диэби Чэ, в итоге барыта иһин бир үчүгэй буолуохтаах. Холобур, олоҕун, короче, барытын куһаҕан буолбат диэбит курдук, короче. Билигин куһаҕан да буолар буоллаҕына, иһин бир ол куһаҕан кэмтэн эн тугу эрэ ылаҥҥын, ол тугу эрэ тугу эрэ урок ылаҥҥын диэбит курдук да. Хатта холобура элбэх баа киһи Почему именно со мной так? Индия курдук толкуйдуохтарын хэптиги ол куһаҕан кэмнэргэ. Тоҕо именно мин индия курдук. Ол наоборот аллара тардар установка буолла. Они же не думают в этот момент. Иһин биир үчүгэй буола. Да, сейчас плохо, но иһин биир үчүгэйгэ кэлиэм диэн. Это же наоборот маннык эйигин поплавок курдук үөһээ дьаһадьар установка дии. Ага. Ол иһин выигрыш. Тутар. Онтон миэнэ буолан баран маннык. Акчагынник хайыр дьоннор бааллар дии. Миэнэ буолан баран индия куту. Мин оннук этим. Да. А тут теперь кэсэппит тоққа на одном из звонков подружайкалар буолан звонок таһабыт биһиги и разговариваем на полезные умные темы. Анны видео установканы хайа мин миэнэ буолан баран миэнэ маннык диэбит курдук этээччим урут. Онтон сорох кыргыттар буллаана наоборот миэнэ буолан баран маннык үчүгэй диэбит курдук. Мне так везет. Я такая везучая диэбит курдук хаҥараллар эбит дьоннор бэйэлэрин тустарынан. Мен онтон сахайбытым. Миэхэ оннук оҕус баар. Конечно, маннык жестко апатиялыыр, самобичеваниелыыр кэмнэрим эмиэ бааллар. Как же без этого диэбит курдук да. Им бир нойдуур хайыр кэмнэрим. Но в целом им бир хайдаар оннук настройдаах типа барыта үчүгэй бу, бу барыта опыт. Инде курдук маннык опыт эмиэ наада. Им бир били олоххо мудрый оҕус буолаарыгар инде курдук типа жизненный опыт курдук буоллаа диһин бир. Барыта үчүгэйинэн олордоххуна тон лучший опыт это плохой опыт по идее. Лучший опыт это плохой опыт. Это в смысле плохой опыт это лучший опыт. Точнее, били маннык тугу эрэ куһаҕаны преодолевайдаангын, тугу эрэ куһаҕаны переживайдаангын диэби курдук, если ты это пережил, ты из этого больше уроков извлекаешь диэн этим. Онно больше эйигин хайыр маннык тургутуу курдук короче били закаляйдыы наоборот ол ол онтон типа шөй буолаҕын инде тупсаҕын хайдаҕын онтон үчүгэй опыт типа били туох курдук награда курдук да подкрепление курдук ты все делаешь правильно оннук курдук аха ото мен оннук воспринимаю дыым быһылаах онтон били ыарахан кэмнэрде тренировка курдук Оттон эн бэйэҕин уон сылынан хайдах көрөҕүнүй? На личный вопрос не Варя. То есть жилье сколько стоило, когда продала, сколько процент, это не личный вопрос, а тут через 10 лет секрет. Секрет. Отон, кстати... Состояние она хотя бы просто. Онно ол состояниеҕын хайдах тутуһа сылдьыаххын баҕараҕыный? Да, он хылынан диэн санаатахпына вообще хааныр курдуга почти под полтинник буолабын да. Ага. Оны даже не представляю индин да. Хэп, очоҕуна представь. Хайдары уже маннык атын баай этап курдук. Да? Ага, жестко зрелый жестко уже барытын Это не то, что барытын. А, вот маннык уопсайынан төрдөн кэнниттэн даже чуть ближе к 45 иҥин били маннык зрелость кэлэр быһалаахпыт да дии саныыбын. Ата ачаана маннык ыйыта. Уон сылынан вообще туспа эра олорон, хэп, вообще олоҕум барталар ыйбыт дии курдук. Ынырык сүтүк олорон. Ону ол уон сыл тухары что обязательно должно произойти в твои вот эти 30 40 лет? Это на личный Варя. Вот типа потому что потому что мин планым маннык диэби курдук били типа кыргын таххан оҕолунан семьялана семьялаах буолуохпун баарыбын. Ону хайдаар оннук көрсөөхпүн баарбаппын. Тоҕо? Билбэппин. Хоту блин, мына сайт знакомств арыйабыт иннешка. Билсем баҕалаахтыннар миэхэ эрийэн мин эһитини фильтрдаан бараммын дуняга шутка. Шутка, шутка. О, просто О, просто наһаа сокровенное желание диэби курдук да? Хэпэччоона хэпэччоона ыйпаппыт. Оннук быһылаах. Хайдара маннык хатан эппэппин барыларыгар. О, атын оччоҕуна эр шутка. Вырежу, но баҕар оставим, если ты пожелаешь. Эр киһи хайдах буолуохтааҕый? Көрүй, тохта, эн хирби бэскер уже дьэлээххин, а тут бэскер уже үс дьиэни уларыппыккын. Самодостаточная, грамотная, жестко мудрая. Она маннык керакону хайдах эр киһи энда хайдах эр киһини эн талан ылыаххын сөбүй? Хайдах буолуохтааҕый кини? Наһаа крутой хайатым диэн. Хайдары бэйэбин буолуохтаах кур итинник холобур инник гыммыппын иин вообще туора били маннык достижение курдук ханаама тааппын диэбин. Вот ханаамаппын короче били типа буолуохтаах буолуохтаах курдук эрээри эр киһиэхэ диэх. Ото ханаан көрүү кыдьык дьэм арын за кадром кэсэбиппит курдук условно сүүс сыл анараа ол феминистка чөчүлэр хаҥардыы борьба за права, за образование, за возможность работать деген да, онтон сүүс сыл анараа уже максимально самодостаточная. Онно Ол эр киһи ата билигин холобура били туохтан рилс көрбүтүм парень, который типа не пьет, не курит, вообще он средне... идеальный парень, Это среднестатистическая женщина. Это среднестатистическая женщина, ага. Аны холобура эн билигин уровенин маннык, а то эр киһи уровенин чахан тапуохтаа диэн курдук. Отон миэхэ, короче, холобур, миэхэ бастыах киһи диэбит курдук да, санаатахпына, главное туох быһыылаах гибкай соҕус уонна адаптивнай соҕус, били консервативнай им баай буотах уонна Вместо женщины на кухне буолбата уонна били холобур где родился, там и пригодился инде курдук буолбата, хайдара мобильный соҕус иҥин миэхэ оннук важный была, потому что бэйэм эмиэ кочевник оҕуспун батта. Блин, Бирсилгалар баккун. Аха. Оннук, короче, ол хайдары кырардахпыт оннук кочевник тыһыджарга үөрэнэ албыппын. Олна хайдары бile адаптивный бэйэм. Любой средаҕа тиийэн мин хин олорохпун хөп курдук. Аны холобур холобур оннук бииргэ олорорго, бииргэ сылдьарга эмиэ оннук курдук киһи наада. Гибкай, мобильнай, аха, адаптивный соҕус онно маннык короче маннык олоҕу хөбүлүүр. Олох, аха, олоҕу хөбүлүүр, интэриэһиргиир, туора маннык любопытстволаах диэбит курдук. Ата уонна үлэһит иинин. Желательно үлэлээх. Желательно. Маска кулахтааҕар пахайдааны. Шуткалыыбын. Үлэтэ ылбаппыт. Үлэтэ ох не рассматриваем. Бэм үлэһит пай, трудоголик пайбын, короче, ха. Диханыбын. Ото бу кэлин өссө вообще нормальный болуппун ди. До 30 лет вообще трудоголик этим. Онна эми оннук үлэһит дьону хөбүлүүбүн. Короче, наһаа билим ботаник индия курдук но үлэлиир өһөбүлүүр, үлэлиир хатыыр, хатаан хаччыларар, индия курдук нигде не пропадет имбай. Наче де. Бэм курдук индия шутка. Бартоннук болон таҕыста да. Биэрдик тиһаныыбын мин. Бу билигин ити отельга ханнана хаджабыт тибиһиге. Оны тохтойдаан көрөмүн диһин биир эр киһи кини дохтор хайдах даҕаны оннук кини эмиэ эр киһи диэн өйдөөн көрдүм. Тохтехна тревожный бай чүчэ буллаҕына эр киһитэ эмиэ хаддара маннык нервнэйдии сылдьар диэбит хаддара ха эбэтэр агрессиялыыр иин баҕайы. Это, короче, не то, типа, хадара сыһабаат кеттим быһалаах. Ага, не то, что ол чөч оннугуттан Чөчө, ага, они как будто сами друг друга дополняют, короче, напол... и наполняют, и дополняют я курдук. Төсө хаддара нервнедир, дьаажа нервнедир, иккиэн бэйэлэрин маннык тиригиригин ханжаллар хэп. Онтон хорохтор була жестко расслабленные, жестко позитивные. Чөчтөннук, эркиһтөннук, иккиэн оҕолоро эмиэ оннуктар диэбит курдук сэ. Ол иһин хим бир подобное притягивает подобное диэбит курдук быһылаах. Ол иһин эн эти список кыттан я не удивилась. А так наһаа маннык образ курдук буолан таҕыста без никаких ыйааһыны уҥуоҕа маннык буолуохтаах, хамнаабаччы буолуохтаах диэн буолбатах, а вот просто маннык ис туругунан бу киһи маннык буолуохтаах диэбит курдук. Очень даже. Прикольный список. Ага. И подобное притягивается подобному день. Ну, точно идем көрдүм, ол иһин эмбээн оннуккун. Позитивно смотрящая на мир, он ол все будет хорошо диэн темаҕа. Уонна ол реально гибкая и бартан интэриэһинэй. Все любопытно, все интересно. Диэбит курдук ол иһин оннук же эр киһи көһүннүн диэн баран алҕыыбыт. Чэ доҕоттор, Көрбүккүтүн иһин улахан-улахан махтал. Бу выпуск сөбүлээтигит диэн эрэнэбин уонна комментарийга санааҕытын үллэстэргитигэр ыҥырабын. Эһигитини кытары Варя Носова уонна Сахалар сир тыла подкаст диэн этэ. Турцияттан нөрүөн-нөргө буолуохтун. Görüşürüz. Еще камера талбыр турар буолар. Вообще. Угуллани. Буманнык гынары хараххын аллараатын кыратык тумнуттум Айжаны. Э, тохто. Туран бараннарау. Так. Олорум. Болдум. Да, хата опять опять тохто шарик собери, соберись, когда и пить иди вон, да? Мячки устабын да нормально. А то иккис вопрос ачыкылаах олорорго тиийэҕим. Бастакы вопрос ачыкылаах хайатын. Ол туох компаниян? Инди тахта билер бай интриганка инда. Хуоҕа маннык те. Акуйуг үлэлиибин дэтим да. Онон просто аа диэбит. Оччоҕуна эн үлэм туһунан сиһилии кэпсиһин да индия курдук. Хайдах булбуккуну, тугу гынаҕыный индия курдук. Мин интервьюлабын да Ча. Ханнык локейшнҥа барабыт? А то кыракый маяк туора бар да? Ол кыракый миниатюра бар. И там есть еще дальше. Ага. Айуу, киһи хааман буоллар. Ахсырҕайын бөҕөтө. Мен сахсыргаттан ерненден Ытырар духайыр дуаттаста.